Tina erlaubt schließlich seinen Brüdern, dass er ein Jahr lang in ehrner Hüwwe hausen derf. An Rolli sei preißische Alde kauft sich e Fitnessuhr und er verstellt's heimlich und pflanzt sich recht damit. Aber sie kimmt dahinter. Kathi dät gern wieder beim Brei as Arbeiten anfangen. Aber nachher entschließt sie sich doch, dass die ganzen 3 Jahr lang voll beim Lenz daheim bleibt. Der Joschi muss Ringeln ausprobieren, mit denen wo ihm sei Zipfel besser stehend werd. Tina findt die Ringeln und weiß net, was das des is, und nimmt's als Serviettenhalter her. Der Hubert überrascht seine Leit, indem dass er um e paar Stund frierer vom Spital heimkimmt, als wie's gemoant haben. Sei Alde hat zuerscht gmoant, dass er do net ganz richtig is im Kopf. Aber schließlich bestellen s' nachher do e Hochzeitskutschen für ehrner groß Festl. Der Tina sei Bruder vermasselt ihrer e Rendezvous mit einem Preißen, weil s' es so ausgemacht haben. Der Gregor tut Beuteln von ihm selber retuschieren und ins Netz einhängen. Aber des geht schief und es melden sich net die richtigen Weiber und drum lasst er's wieder bleiben. Sarah muss Tag und Nacht an sei preißische Alde denken und der Irrenarzt kann ihrer aa net weiterhelfen.